Bonjour, je m'appelle Chris. Et pour ce Thanksgiving, cette grande fête américaine qui est typiquement américaine, je pense beaucoup à ma famille dans un pays lointain. Et pour nous, l'important, c'est la dinde. Jouer une chanson qui s'appelle Turkey in the Straw et la dinde est dans la paille. Bon appétit. Bon appétit, Serge. Stuffing. Je ne sais pas exactement c'est quoi le goût, mais c'est bon. C'est assez sucré et salé, je pense. Ou bien? Non, je trouve pas. Tu ne trouves pas? Oui, je trouve que c'est pas sucré. Salé, juste comme il faut, quoi. Pour moi, c'est un peu sucré, un peu salé, mais c'est bon. Pas mal. Oui, c'est bon. C'est bon, c'est plutôt pas mal. Il y a comme un mélange de sucré et de salé. Franchement, j'aime pas. C'est trop fort pour moi. Oh. Comment on dit ça, c'est acide. C'est un peu amer. C'est pas sucré, pas salé. Fait maison, ça vient d'une boîte. C'est délicieux, c'est sucré et acide. Mais bon, j'aime bien le salé sucré. Thanksgiving, c'est un jour que nous passons avec la famille et les amis, mangeant la bonne nourriture, discutant et jouant le football américain dans l'école. Bon, c'est deux ingrédients auxquels je suis déjà habitué. La patate douce existe déjà dans la cuisine sénégalaise. Mais là, je vois qu'on l'a épicée à la cannelle. C'est une bonne idée, c'est une belle association. Et marshmallow, voilà, c'est les enfants, c'est un régal pour les enfants. C'est bon, la patate douce, elle est bonne. Mais le marshmallow, maybe, c'est trop sucré, pour moi, en tout cas. Mais ça passe. Merci. Fantastique. Ça, c'est excellent. Comme dirait Stromae, formidable. Ça, c'est bon. Ouais. Ça, c'est bon. Ça, c'est bon. C'est un bon goût. Ça, la texture d'un flan, c'est très moelleux. J'aime pas trop. J'aime bien comme dessert. Encore une fois. Toujours peur avec paille. Je trouve tout le temps que c'est trop sucré. Mais là, encore ça va. Ça passe bien. C'est pas mal. C'est très bon. De Thanksgiving avec ma famille élargie compte parmi mes plus beaux souvenirs d'enfance. Pour moi, Thanksgiving sera toujours une fête familiale. Should I still be eating this?